Приветствуем вас на торжественной церемонии открытия поселка для палестинских беженцев, построенным региональным общественным фондом имени первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Далгазут Кобалдойлсон. Символично, что сегодняшнее мероприятие проходит в день 20-летия регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. أحمد حوضة خارج الله أحمد الحاجي نحن بحاجة إليك نحن نحب دين الله تعال بك كلمة القرآن أحمد الحاجي نحن بحاجة إليك نحن نحب دين الله تعال بك كلمة القرآن قبل ضيلة لا أرادخونا حقيلة حمسر جولة تاكد بلوش دنيا نحسا مقادلوش ميسو أحقاي ديرا ميرا خلوة نشخيلة زليرا دولم ناقيتش رزامة أحمد حوت وليرا الله أحمد الحاجي نحن بحاجة إليك